Raja kami wo kakha Thamchani boyar shikha Haidi ta kuksong haidi bukuksong Raja no lam song nani Haidi ta kuksong haidi bukuksong Raja no lam song nani Raja kami wo kakha Thamchani boyar shikha Raja kami wo kakha Thamchani boyar shikha Haidi ta kuksong haidi bukuksong Raja no lam song nani Haidi ta kuksong haidi bukuksong Raja no lam song nani Raja kami wo kakha Chant pagiri manong ohano bagay maya Rangsang risang bagiri manong ohano bagay maya Rangsang risang bagiri manong ohano bagay maya Nogara hingi tawi phainai no nok phangshanga mai mania Nogara hingi tawi phainai no nok phangshanga mai maya Haidi ta kuksong phaide gerung sa englai nani Haidi bukuksong phaidi motha shanglai nani Haidi ta kuksong phaide kansa sung onglai nani Haidi bukuksong phaidi gerung sa tonglai nani Raja kami wo kakha Thamchani boyar shikha Raja kami wo kakha Thamchani boyar shikha Haidi ta kuksong haidi bukuksong Raja no lam song nani Haidi ta kuksong haidi bukuksong Raja no lam song nani Raja kami wo kakha Jorale Tongsani khasiya kani Onare mangala Jora tongsani yakni sayake mangalaksini Disi village abo chung tini dur to dur campaign para nog nog habaino chung tini rally khlai laika to jotono chini ti prasarok he bubagra no koplai khlainani bagoi chini hano rokha khlainani bagoi chini jati rokhani sarthe chini ulthak phainai bosabutoi rong ni wansukjak jotono siwo tabu boro aso silia ungya Tabuk boro aso silia unglia aboni bagoi chung koplai ungnai nichit oron borok sumai tangjak bubagrani yagromya bubagra se chini ses kokinai borok tini gore gore nok brum brum borok tini nongkhol laika oro sadharon para bere mani rally hose jodi 600 nislai borok bangu garono kaham clear Diamsara Kozusra bubagra koplai ungnai hambai Berapa kilometer him kana satu? Tabuk satu 4 kilometer sampai. Jadi, ausur hingga.